Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, kiyamotor alamotor bútotti yián ekkán alamot ki ze manúic ókkol januaror dilla dase háfiya goríbo bóle. Januaror dilla, guru sólor dilla háfiya goríbo. Zeén niki guru uggúaye honó ekkán kérkuñça hár, yián dase keñsa kénne, fúana kénne, keñça ne, keñça nái ne, maincór dán ne, dase, bilor kénne, iín honó tomis no táke. Guru íbattí muúmikká zedún dekké, bekkún dase zil neelai diyóre, loiyóre eccedda hái felar. Januar ókkolor hotá hoódde. Te Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, kiyamotor hañsé hañsé manúic iínor hálot hoóde héndilla óibo. Fuicá hámaibo, gom gom hotá ókkol hoibo, bála bála dase ei lecture ókkol dibo manúic ókkolore, táke maincótti híbare gom lafán, híbattí dase, híbar hotá fúniyóre híba zettó dilot góli zaibo goi, ela ítarar zefor fuicá ókkol íbaye usul goríbo bóle. Ítarar mal sompotti ókkolottí dase íbaye hissá loibo. Te íballa hálal or né háram or no saibo. Endilla hálot foóñsibo manúic ókkolor hañsé. Mal íba aññí loidde íba añálla hálal or náki háram or, iínor honó tomis no táibo. Hádis fúno. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يخرج قوم يأكلون بألسنتهم كما تأكل البقرة بألسنتها. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde kiyamot otodin foijjonto kaim no óibo, zotodin foijjonto hóde en uggúa hóde jamaat, en uggúa hóde koum no neile, hóde zibáye hóde zubane hóde zire hóde háfiya goríbo. Zire, يأكلون بألسنتهم, ítara zir ókkol loiyóre há cúru goríbo. Hóde كما تأكل البقرة بألسنتها, zeén niki guruye hóde zil neelai diyóre hóde kér háya. Ziloré neelai di onora guru deikkó no honó kér gura há de, guruye ziloré engorí neelai di kéror bútore gólai di beha gorí aní, guruye dase adár kér íba há. Manúic ókkole hóde héngorí háibo. Tóile Rosulor hotár mazé báfa foribó, becá beci kiyólla Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis dase moton cóñço óibo, maáni beci óibo. Hotá yián keéngorí kiyólla hoiló? Tóile hádisor motolob hoódilla boyan goijjé, héçe bútotti hóde ekzone hoóide hádde, hóde manúic ókkolore óide noóide zútha taarif ókkol goríyore íba dilor mazé góli zaibo. Góliyoré uggúa maldar fuicála ókkolor dilor mazé gólibo diriya, cafulusi goríbo diriya. Goríyore híba dilor bútore góli, híbattí dase asté asté fuicá ókkol háçaf goríbo. Kiyólla íbar dilor bútore íbare óide noóide taarif ókkol gorí, zettór mazé tuñí íbar dil loi félai faijjó, ela híbar hañsé tuáñre íbare dase gom lar íbattí. Kiyólla tuñí íbar óide noóide taarif ókkol zette goijjó, tuáñre íbattí gom lar. Ela tuñí íbattí ziyán magor yían íbaye dibo. Ham magile ham der, fuicá magile fuicá der, ziyán lager yían tuáñttí tokaza goríbar fúañti fúañti íbaye dibo. Ela tuñí noóde taarif ókkol, zútha taarif ókkol, óide noóide háñsa misá banaiyóre, manúic íbare gom lafán gorí engorí hoiyóre, ela híbar mal sompotti, híbar has kabar, hínor dase hálal né no sai, íbar loiyóre ham gorí fuicá hámaibo. Allahu Akbar. Zire háibo hoódde koum íbaye, zile dase háibo hoódde motolob yián. Guru sóle zendilla kér háite, kér yián keñsa né, fuana né, keñça né, keñça sára né, ful né, náki dán gas, náki ful gas, iín no sá. Guru íbare eri diyó, ziyán faiyé mumikká hái félaibo. Yíaiyó, ze kiyamotor agottí héndilla uggúa manúic hóde neilibó, héndilla uggúa jamaat neilibó, maincór bútore hítaraiyó hóde háram hálal honó tomis no táibo, héngoríyore hát táibo bóle. Allahu Akbar. Waki sóiyi ehón añára saito saile baáz zagar mazé héndilla manúic ókkol dehá za. Óide noóide taarif ókkol goríyore manúic íbar dilor bútore zaga loi, ela híbar dase mal sompotti, híbar ham, has kabar, híbar loiyóre dase honó asóle hákiki muhábbot íbar dilot asé dé no. Hákiki Islami dase muhábbot íbar hañsé asé dé no. Te engoríyore fuicá hámaibo bóle. Te hálaki íballa hálal or né háram or no saibo, ú guruye zen muúnti ziyán faiyé yían há, endilla hái félaibo. Allah hefazot gorouk, al-iyadhu billah. Allah taala ye dase añáráre hádis íba fúniyóre sóhi dase háram edde hálal tomis goríyore soli firi háibolla Allah toufik douk. Wassalamu alaikum warahmatullah. Gom laile like diba, share diba. Wassalamu alaikum.